Damas y caballeros, que todo el mundo se divierta. Estamos listos, estamos preparados. El audio, la invitación, el dinero, todo listo para ustedes. Damas y caballeros, aniversario número 42. El gigante de la Argentina, Sonido Condor. Amigos míos, buenas noches, buenas noches. Todo preparado, todo listo ya. Iniciamos. Presentación. En 3, 2, 1. Bienvenidos. Sur SONIDO Manhattan. La historia marca en 1997. El inicio de una travesía. Aún habiendo diferentes gustos en la humanidad, surge un estilo diferente. Innovador. Un estilo criticado. Aceptado por la juventud. La música especial, lo que vamos a la moda, que no concuerda. Fusionando la tecnología de la iluminación, La fleximanía, prender la nueva TV, con las cámaras, el cabina, ahora, por eso sí, con las frecuencias rítmicas que se proyectan en nuestro audio. Un audio excelente. Por eso sí, iniciamos ahora. Incluyendo una infraestructura cuidadosamente diseñada y pensada en ti para la mayor diversión. Vamos a gozar, como el campeón de la última, con la mano arriba, vamos a gritar, Recorriendo lugares muy lejanos, un lugar de origen, donde hemos tenido una gran aceptación. En los Estados Unidos, lugares sonideros de la República Mexicana. El porqué de nuestro eslogan, como el internacional de los sonidos de Puebla. música, maestro. Videos que se han hecho virales en las redes sociales. Gracias a todo nuestro equipo de trabajo. Los inactivos. Todo esto bajo la conducción y dirección de Javier Barbosa. Sonido Manhattan. Damas y caballeros, El internacional.
Iniciamos. Sonido Mangrata. Y todo el mundo. Agarra la pareja. Vamos a bailar. Vamos a gozar. Uno mexicano. Bien americanos. Una buena amiga. Vamos a gritar. Vamos a bailar. Vamos a bailar. Uno mexicano. Bien americanos. La pena mexicana. Vamos a gozar. Y con palmas de vista. Miren qué sabor, con los interiores. Sabor, para cabina, mira qué chico, Aniversario, segunda creación, qué igual. Vamos a verlo. En la noche tuvo que me presenta a los matas. Mi niña, mi cuerita consentida. Venga, chamaco, empezamos. Y queridos a cabina, para mi niño, niñero consentido. Princesa, princesa. Bienvenido, bonito. Bonito cabina. Todos inactivos. Mira cómo se llama. Así iniciamos. Bueno, secretario, le echamos cebollas. Echamos galletas, echamos cebollitas, guanacha, echamos ahora. En los rojos, José Luis Pesilla, aquí toda la banda, en los Lucas, en los Fernández, San Miguel de Campo, Sabor, bebe la cochinera, luego lo tenemos. Vamos a bogarcito, bebé. Oye, mi bebecito. Oye, mi bogarcito. Encima los aparitos Sochi. Los originales. Chamacos desbarbosos. El chico, el bomba, la nube, el chanqui, el carro, el panagüini, el gato, Miguel, el chulo, el ramo, el Juan, el Jotis, el chico, borrego, todos San Francisco. Ahora. ¡Qué bonito! Y la mano se motiva. Vamos a bailar, vamos a gozar. Uno macacao, uno cabeceo, uno cabeceo. Viene de gritar,
de gallazos, la momenta puñete. Van a sentar más de 3, suelta el corazón y sube las manos. Y que se motive la banda. Así iniciamos. Para chicos de Bocalina, Ciudad Pequeña, y Guadalupe, Sacarango, Almoloya. Sabroso, sabroso, Angelito, Canepi, Lele, Angelito, Guadalajara, y Guadalajara viejitas. Contigo ya estamos, tenemos las 8 y toda la hora presente.